Masha man ni dinghpring ra ai lam, honesty before men. Ari Jinghpaw nsen lamang hpe kam kata la nga ai Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, ngwipyaw nga myit ga law. Dai ni gaw masha man ni dinghpring ra ai lam hpe jawm myit sum yu ga. Shawng nna, ja chyum mungga kadung hpe shawng madat yu ga. 2 Korinhtu laika daw kaba 8 daw kaji 21 hta, dai Madu a man e sha n rai, masha a man e mung htap htuk ai ningli madun na, anhte myit yu nga ga ai, nga nna kasa Pawlu tsun da ai. Dai ni na anhte a mungkan gaw identity crisis ngu ai tinang hkum hpe grai shanang shadawn mayu ai, manghkang hte hpring nga ai, social media, internet ni grau madan tep mat sai majaw, kadai mung tinang a lam hpe shapraw dan, madung dan lu ai aten rai mat sai. Tinang hpe masha loi li e sha chye na, shing rai, masha daw wa daw sa e chye na hpe ra ai kun, lata la mai nga ai. Dai hte maren, anhte a myit masin hta mang taw nga ai shara hpe, online mungkan hpe tsawra ai hte jahpring nna kun, shing n rai, tinang a atsam gawng kya lam, shut kau ai lam, awng dang lam ni hpe kata lam chye ya nna, tsawra hkrum na hpe lata na kun, ngu ai lam lahkawng nga nga ai. Masha man e dinghpring ai gaw, kaga masha ni mu mada shadu ai lam ni kaw na kaja wa lawt lu na matu, langai sha re ai lam ring nga ai. Kaga masha ni tinang hpe tsawra shagrau hkra, tinang a karaw hta n rawng ai hpe shakut galaw madung ai gaw, tsawra myit machying n rai nga ai zawn, kaja wa mung tsawra hkrum na mung n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, dai zawn shakut taw ai ni a myit karaw lawan hta nye a lam hpe shanhte chye mat yang gaw, ngai hpe n tsawra mat na re, ngu ai hkrit myit rawng nga malu ai. Dai gaw, anhte kaja wa tsawra hkrum na lam a hpyen rai nga ai. Rai hta jan nna, shabau ai, shut ai hku tak sawn ai hte, dingsa masu tsun ai lam ni gaw, tinang hpe kaga masha ni tup hkrak chye na ai hte, tsawra ai kaw nna sanggan shangun nga ai. Tinang a shut mara ni a matu tawngban ai, myit malai ai, manang ni tinang hpe jaw ai hku mu mada lu ai lam ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi anhte hta nga nga ai a apu asi ni ring nga ai hpe, Chyum mungga hta anhte mu lu ga ai. Kasa laika daw kaba 19 daw kaji 18 hta, kamsham sai ni law law hta na mung, sa nna tinang galaw shut ai lam ni tawngban tsun dan ma ai, nga nna sakse hkam da nga ai. Kolose laika daw kaba 3 daw kaji 9 hta mung, shada da masu magaw ga hkum tsun myit, kaning rai nme law, dai gaw shing yang dingsa hte tinang a arawng alai hpe nanhte raw kau myit dai, nga nna shadum da nga ai. Anhte a lam hpe shabau ai, masu ai gaw, masha ni anhte a ntsa mu mada ai hpe, Karai Kasang anhte hpe mu mada ai hta grau manu shadang ai hpe madung ai rai nga ai. Anhte hkum hpe anhte masha ni a man e grau yu htuk hkra shakut ai lan shagu, Karai Kasang a chyeju a shinggan hte anhte du ma wa magang rai nga ai. Kaja wa tsawra hkrum na matu, Karai Kasang hte masha a man e dinghpring ai hku nga ai hte hpang ra ai. Brenna Manning tsun ai, masha ni nang hpe shakawn shagrau ai gaw, nang hpe lamu de nbyen du shangun lu ai zawn, shanhte a mara shagun ahpya ai lam mung, nang hpe nhkun de n lu kanawn bang kau ai. Shanhte nang hpe jahka kau ai gaw, nang hpe machyi shangun nna re, rai tim, si hkra gaw n rai na re. Akyu hpyi sumru yu ga. Langai, na makau na mana ni hte dinghpring ai hku nga na matu, ahkyak ai ngu ai hpe sumru yu u. Ga Shagawp laika, daw kaba 28 daw kaji 6 hta mana, malang ai hku hkan na ai masa mayang wa gaw, magaw ai hku hkan na ai sati wa hta grau mai nga ai, nga ai hpe mu myit yu ga. Lahkawng, mungkan masha ni nang hpe madi shadaw tsawra shakawn shagrau hkra, nang shakut kau sai hpe Karai Kasang hpe tawng bang u. Nang ra ai chyeju ni yawng hpe jaw ya rit ngu nna hpyi u. Na a lam shi gara hku hkam sha ai kun, ngu nna san yu u. Shi na mara ni hpe raw kau ya ai hpe mung hkam la u. Kasa laika daw kaba 3 daw kaji 19, 20 hta, dai Madu kaw na ngwipyaw ai aten adaw du ru ga hte, Yesu ngu ai nanhte a matu san da ya ai Hkristu hpe shi shangun dat ya ru ga, nanhte a mara rawt mat na matu, myit malai lu nna kayin wa marit, ngu nna saw shaga nga ai. Nambat masum, na hkum hpe nang dinghpring ai hku mu mada chye hkra shakut na, ngu nna myit hkut da u. Ya nang hta byin nga ai hta jan nna, n shabau na matu, Karai Kasang kaw na chyeju n-gun atsam hpyi u. 1 Yawhan a laika daw kaba 4 daw kaji 18 hta, tsawra ai myit hta e hkrit kan ai myit n rawng lu ai. Hkrit kan ai myit ari hkrum nga ai majaw, hkum chyip ai re ai tsawra ai myit gaw, hkrit kan ai myit hpe shaden ai kau wu ai. Hkrit kan nga ai wa chyawm gaw, tsawra ai myit garai n hkum lu ai, nga nna shadum da ai. Tinang hkum hpe shabau shagrau la ai kaw na lawt lu na lam gaw, manaw manang hpung masha ni a man e man man mara tawng bang ai lam rai nga ai. Mara tawng bang na matu hkrit ai myit n rawng ga, yawng hpe Karai Wa chyeju jaw let bausin ya nga u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.